ไม่ลืมเปิดใหม่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ kyossplaza นะฮะวันนี้ก็มาเล่นกับ Final Fantasy 14 ต่อนะครับแต่วันนี้มาไวนิดนึงเพราะรู้สึกกลางเย็นๆเดี๋ยวจะต้องเล่นเกนชินด้วยเพราะว่านะเควสอาบิโดใช่ไหมแม่งมีรอบสองมันมีต่อเว้ยก็เลยสตรีมเดี๋ยวคงต้องเล่นเกนชินสักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวชั่วโมงสตรีมไม่ครบนะจริงๆไฟนอลนี่กะจะเล่นตั้งแต่เที่ยงแล้วนะแต่ก็แม่งเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ คนแม่งโคตรเยอะอะตอนเนี้ยเลยเดี๋ยวมาทำเควสกันต่อจากเมื่อวานที่แบบว่าไม่ไหวแล้วแม่งมีแต่คุยจนง่วงนะฮะก็เลยมาทำวันนี้ก็น่าจะมีแรงขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยนี่เป็นตึกหลักเหรอมาสำรวจที่ตึกหลักว่ามีความลับอะไรหรอความลับเยอะนะเราอะเกมเนี้ยไป let's go คุยกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวจะพยายามแปลเท่าที่ทำได้นะซึ่งไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ด้วยคอนวอลเราต้องการไปที่คอนวอลถามหน่อยว่าเข้าไปทำไมเป็นนักเรียนที่นี่มานานแล้ววอลก็น่าจะเข้าได้นะอะไรเงี้ยเซอร์วิสเป็นเรื่องต้องได้รับการยืนยันก่อนถึงจะเข้าได้เหรอไปปรึกษากันข้างนอกเถอะสตูเดนนักเรียนของบริษัทเหรอสรุปเข้าไปไม่ได้นะจ๊ะโดนห้ามซะงั้นน่ะให้ทำอะไรคุยอะไรกับแถวนี้เฮ้ยเควสเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวถ้าเลเวลไม่ถึงจะมาทำนะจ๊ะอะไรทำไมกล่องขยับล่ะให้ไปสำรวจข้างนอกต่อต้องมาคุยบนนี้ไงเฮ้ยเข้าไม่ได้
อ้าวไม่มีอะไรไหนวะ search ข้างหลังก็ไม่มีใช่ไหมข้างหลังก็ไม่มีจุดอะไรให้สำรวจถูกปะเฮ้ไม่ใช่ข้างบนไม่ใช่มันมีคนวิ่งตามขึ้นไปด้วยเว้ยแต่ความคิดแรกก็คิดว่ามันควรจะอยู่ข้างบนนะสรุปแม่งไม่ใช่มันไม่มีเจอแล้วนี่ไงโอ้มีสายไมเนอร์มาเก็บอะไรแถวนี้อะให้รอตรงนี้ต่อให้วางเปิดนกที่มีเครานี่เหรออ้าวผิดตัว what ก็เห็นมันร้องครอเหมือนกันนี่อ่ะเอาใหม่ตัวไหนวะตัวนี้เหรอ CA มาอยู่อ๋อไม่โดนไม่โดนกะถูกไหมถูกมันร้องครอเหมือนกันครอเหมือนกันจัดการเรียบร้อยแล้วไงทำไมเราต้องมายิงนกไม่เข้าใจเย่ให้เย่ช่วยคนนี้นะยิงได้ดี Nicely done. Let me truss this one up, and I'll make my way over to you. ช่วงนี้ก็จะเล่นแบบงงๆไปหน่อยนะฮะ There you are. Any new revelations? So you met with that gleaner again, this time to capture a hornbill. เราก็มาเจอกับเกรนเนอร์อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เป็นเวลาในการจับฮอร์บิล I understand catching and bringing in creatures from the outside, but what's the point of chasing after ones already here? เข้าใจเนี่ยว่าจับสัตว์เข้าไปข้างในนะแต่แบบจุดประสงค์หลักๆจริงๆมันคืออะไรที่ของที่นี่ Oh, it's a simple thing, really. มันง่ายมากจริงๆนะ Occasionally, we remove specimens no longer needed for study, or those we've had difficulty raising. But we can't simply turn them loose. Safely returning such creatures to their native habitats is another facet of a gleaner's duties. But not in this case, I'm afraid. I've been asked to bring the bird below. เอานกลงมาคือทำไมThe restricted section in the lower levels of Labyrinthos. Open only to a select few researchers hand-picked by the Forum. อะไรเกี่ยวกับการ The สำรวจ projects down there are the subject of rumor and hearsay. Forbidden magics. Advanced technologies that can never be allowed to fall into outside hands. Even Archons are not privy to the truth. Those who are, the researchers involved in this secretive work, are not permitted to walk freely in the city,
and are instead required to live in isolated quarters. ตรงนี้ What could a มันมีความลับ facility อยู่ subject to such strict security protocols possibly need with a hornbill? An experiment? ที่มันมีการป้องกันอะไรที่มันต้องการนกตัวนี้ไปเพื่อวิจัย Possibly. ก็อาจจะ I อะไร wasn't afforded an explanation. But judging by the requisition list given to me and my colleagues, I doubt it's for any kind of advanced research. I'd be more inclined to believe we were making preparations to migrate to the south. Mericidia or thereabouts. What? Why would you say that? ทำไมถึงพูดอย่างนั้น Much of the flora and fauna we were asked to procure could serve as reliable sources of sustenance. They're comparatively hardy species too, able to endure harsh climates. And among them are specimens known to be effective in improving soil quality and purifying water. When you put it that way, migration does sound like a reasonable assumption. ไปไม่ออก That's all it is, though. An assumption. Through our tasks, we gleaners glimpse only bits and pieces of the forum's plans. Our prime concern is that our requisitions, be they living or otherwise, are properly preserved for the knowledge of future generations. วิจัยความรู้อะไรสักอย่างสำหรับยุคต่อไปอ่ะ I regret that I cannot reward you as you deserve. ฉันต้องไปแล้วอ่ะเราก็เสียใจด้วยที่ไม่สามารถให้รางวัลตามที่คุณต้องการได้ Perhaps you might reward us after a fashion then. It is imperative that we reach the lower levels. แต่อาจจะไม่ดีวอดหลังจากนั้นเหรอต้องการลงไปที่ And seeing Low as you level. are already set to descend with your assigned cargo, mayhap we could accompany you as your assistants. I'm afraid that won't be possible. Once the animals have been prepared for transport, we send them down separately via the lift. ก็ไม่น่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าสัตว์ที่จับได้จะถูกส่งผ่านไปทางลิฟต์ I will of course follow after to make my report, but I can hardly pass you off as porters when there's nothing left to carry. Indeed. Pray forget I said anything. เข้าใจแล้วขอโทษด้วยที่พูดอะไรออกไป How do you feel about climbing? If you've strength and the courage to brave it, then there is another way down. รู้สึกยังไงกับการปีนลงอ่ะอาจจะมีทางอื่นที่ลงไปได้นะ This path leads to the 33rd facet, a mine shaft excavated during one of our expansions of Labyrinthos. อ๋อเป็นอีกเส้นทางหนึ่งเหรอแต่ก็ While น่า I จะอันต cannot ราย guarantee that the passage is safe to traverse, it should provide access to the medial circuit below. I never even knew such a place existed. You're quite welcome, but consider yourselves warned. If the going proves too treacherous, you'd do well to turn back. I bid you good day. ก็ขอให้ระวังตัวด้วยแล้วกันถ้าอันตรายมากๆก็กลับมา อย่าฝืนอย่าฝืน Well, turning อ้าวเชี่ยกดเลยไปเลยสำรวจก่อนหน้านั้นเราเห็นจุดที่เขาขุดแร่กันเดี๋ยวลองทำไมเขาขุดแร่กันเลยเอาไปขายเลยเหรอราคาดีอ่ะเนี่ยตรงนี้มีแถวนี้มีที่ขุดแร่เว้ยเนี่ยตรงนี้มีที่ขุดแร่ลองหน่อยขอลองหน่อยไม่ง่ายไหนมีอ่ะนี่ไง95%ชาลาล็อกซอวัตคิต้านี่อะไรอ่ะรอมันไลท์จำสกิลไม่ได้ละเดี๋ยวนะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ 5%
ไม่รู้อะไรแต่ขุดไว้ก่อนเผื่อได้ใช้โอ้ยทำไมข้างๆมึงตีได้ HQ ยั่วกันเหรอเฮ้ยหมดละโอเคไปไม่รู้อะไรแต่ขอขุดไว้ก่อนเผื่อได้ใช้โอ้โหเปลี่ยนอาชีพปุ๊บเลื่อนลดเลย โดนตีจนตายห่าแน่นอนอะไรต่อไปเป็นเส้นทางอีกเส้นทางนึงที่น่าจะลงไปข้างล่างได้นะฮะ เฮ้ยมีมอนด้วยอย่าเพิ่งมาตีกูนะอ้อมเหมือนกันอ้อมเหมือนกันมีคนอ้อมเหมือนเราเลยเฮ้ยน่าจะดันเจียนแล้วเนี่ยหรือเปล่าวะเราควรจะเข้าไปที่เมืองนะทำไมกว้างจังสวัสดีครับคุณคนดีแวะมาแชร์ให้ด้วยขอบคุณมากขอบคุณมากจัดการให้แทงให้เย้ปรบมือให้ด้วยปรบมือให้ด้วยไปมากับแทงบอกเลยแทงช่วยได้ครับไอ้เชี่ยขวางทางหลบข้างหลังหลบข้างหลังมาเหอะกลัวที่ไหนล่ะsurveying มีมอนมาปะล่ะมีมอนมาเดี๋ยวช่วยเองกวาดให้จ้าโดดอะเดี๋ยวนี้เฮ้ยผิดทางทางนี้ไม่เหรอทางนี้คัมอนเขาไปไหนอ่ะไม่ได้ทำเควสเหรออ๋อเนี่ยทางลงจริงด้วยไปดูซิว่าตรงนั้นมีอะไร
เป็นทางแอบลงเหรอนี่เดี๋ยวขอเช็คหน้าจอแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคสวนเหรอไร่ฝักทองกับไร่องุ่นรู้ว่ามาถึงที่นี่แล้วแหล่งเพาะปลูกสำรวจรับข้อมูลจากแถวนี้เป็นข้อมูลอะไรบ้างซึ่งแปลไม่ออกฮัลโหลทำไมถึงลงมาที่นี่ล่ะไม่ครับไม่รู้เรื่องช่างมันช่วงนี้ก็จะข้ามบ่อยๆหน่อยนะเพราะรีบอาจจะมีข้อมูลสำคัญแต่ก็ช่างแม่ง เข้าไปต่อข้างบนละมั้งน่าจะข้างบนนี่ดิมีคนล่อมันไปแล้วนี่ไงคนเยอะแยะเลยอะไรอ่ะดอกอะไรอ่ะHard to look away, isn't it? Hard to look away เลยยากที่จะละสายตาใช่ไหม But they're more than pretty flowers. Heart blooms are attuned to ambient emotion. มันไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดานะดอกไม้ที่ชื่อ Heart Bloom นี้ You don't seem convinced, but believe me, it's true. ผมก็ดูงงๆนะแต่เชื่อเถอะมันเป็นความจริง This ashen grey, for instance, it mirrors the anxiety and urgency of those working nearby as they rush to fulfill sudden orders. Intense feelings like those spur the petals to change colour. Bright glowing hues in the presence of joy, dark subdued shades for frustration or despair. รายละเอียดเกี่ยวกับดอกไม้ดอกนี้นะ Yet even with the collected wisdom of Charlian at our disposal, we've yet to identify the underlying principle of this impact. And there are other mysteries besides. Although the flower is extraordinarily long-lived, its low reproductive rate has made it difficult to find younger populations growing in the wild.
With too few sightings to map its distribution, and no closely related species to track, we've been unable to pinpoint its land of origin. To further complicate matters, every culture, even dimly aware of its existence, has given it a different name and mythos. Our attempts to study it via the historical record have been an exercise in frustration. เชื่อสับยากมาก As an avid botanist myself, I should one day like to unravel the Heartbloom's secrets. But I'm afraid other duties must take precedence. I will leave you to your thoughts. เป็นดอกไม้ที่มีความลับเหรอ Have you learned aught of interest? ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเหรอ ได้รู้อะไรบางอย่างที่น่าสนใจเหรอ ก็น่าจะเกี่ยวกับดอกไม้นี่แหละมั้ง A flower that reacts to one's feelings. ดอกไม้ที่ I must say, I have never heard of such a ที่ thing. มีปฏิกิริยากับความรู้สึกเหรอไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนคิริเอะมีอะไร This is all very fascinating. But as it stands, we fail to gain any significant insight into the forum's undertaking. Indeed. While there is certainly enough activity to support Erenville's supposition that a priority has been placed on improving food production, unfortunately for our investigation, these workers were never informed as to how their duties serve the master plan. If only we could interrogate the forum members directly. ก็น่าถ้าเราสามารถแบบเข้าไปคุยกับสมาชิกของฟอรัมได้โดยตรงนะประตูอะไรเปิด Isn't that the entrance to the arcane? ไงทางเข้าถ้าเข้าอาเคนพ่อหนุ่มคนนี้นี่ Look, there. I think that's Erenville. เอเลมิโอ A little difficult to tell from here, but I think you're right. He did say he was coming down to make his report. ใช่เขาก็บอกเนี่ยเขาจะลงมาเพื่อจะรายงาน Erenville receives his orders from the forum. Would it not follow then that the superior to whom he reports is a forum member, or at least a close associate? ขอรับคำสั่งจากพวกฟอรัมแล้วทำไมไม่ตามไปดูล่ะ You mean to eavesdrop on their conversation? What of the risk? Ours alone to bear. We won't interfere with Erenville's work, nor will he be implicated as an accomplice. If you're not comfortable taking part, I can do this alone. ถ้ามันมีความเสี่ยงเลยถ้าไม่ I said ถ้าไม่โอ myself เค that เดี๋ I ยว wished ทำ to คนเดียว know ก็ได้ father's นะ intentions, and no answers will be forthcoming should we simply. ไม่ We can apologize later, should it come to it. Right now, we need every crumb of information we can get our hands on. ตอนนี้เราต้องการข้อมูลในทุกๆอย่างที่เราหาได้นะครับ It might be best if you came along as well. In fact, we should all. คิเละ Cryo? ขาย Oh, yes. Yes. That certainly sounds like a plan. ฟังอยู่ป่ะเนี่ยฟังอยู่เปล่า I'm glad you agree. ก็ยินดีที่ยอมรับนะ Quickly. Erenville is on the move. We need to get closer before we lose him. ไปแล้วเขากำลังจะไปไหนก็ไม่รู้ต้องตามไป I can almost reach you. ใกล้แล้วใกล้ที่จะเจอแล้วอ่ะใหญ่อะอะไรอ่ะ
อ้าวไปทางไหนข้างบนเฮ้ยไป let's go ตามขอไปรอสักครู่รอแป๊บหนึ่งจะมีความคิดmemory serve อะไรวะถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะเป็นศูนย์ควบคุมอ่ะ Climate Control Center สำหรับใช้เอาลิฟต์ขึ้นลงมีทางอื่นที่จะหายตัวเหรอฮิปโปฮบมาลิตเติ้ลทอสเชเวตกบเสกกบแม่งเลยจะโดนมอนตัวอื่นกระซวกไส้อะวันเนี้ยแล้วพวกเราจะทำอะไรกันต่อล่ะเวทรอที่นี่แล้วให้เราไปสืบมาอย่างเดียวไหวไหมเนี่ยคุยกับเจสโซล่าเพื่อจะแปลงร่างกลับนะอาฟินาจะแบบไปอาฟินากบเต็มไปหมดเลยตอนนี้นี่ก็กบไปกลายเป็นกบไปสืบไปเชียร์มนกบตัวใหญ่ด้วยชิบหายละเฮ้ยนี่มีคนปาดหน้ากบเยี่ยมมีคนปาดหน้ากบไปละไปละเจอกบตัวใหญ่ไถตายหาแน่นอน 100%ที่นี่ที่ไหนเนี่ยโดดจนเมื่อยขาบอกเลยเข้าคัดซีนมีแอบฟังI trust you will find your compensation to be more than satisfactory. We wish to make clear that we are pleased with the efficiency and thoroughness of your work. So much so that we have come bearing new tasks in need of your competent hand. ให้หาของตามนี้มาให้อ่ะ Another lengthy list. If I may นิด speak อีกแล้ว frankly, เหรอ
The cleaners have been pushed to the point of collapse by your unending demands. We are not familiars to be exploited. We are Charlian scholars and we deserve an explanation for this unseemly treatment. What warrants such urgency? มันก็ไม่ปกตินะที่จะไปหาของพวกนี้เหรอเพราะเราคือนักป่าแห่งชาเลียมแล้วทำไมมันถึงมีเรื่องเออร์เจนต์เหรอเรื่องด่วนขนาดนี้ In an age long past, Charlian was charged with a momentous duty. ชาเลียมเปลี่ยนภารกิจของชาเลียนได้เปลี่ยนไป And now that word of the final days hangs heavy in the air, the time has come for us to fulfill that charge. แต่ตอนนี้โลกกำลังเข้าสู่จุดจบอากาศหนักได้เวลาถึงที่จะต้องเติมเต็มเหรอเราที่ต้อง I เติม can say no more, but I promise you this: บอก all พูด will มากกว่า be นี้ไม่ได้ revealed in due course. And แต่ when ก็ it สัญญา has, ได้อย่างเดียว you ว่า will understand that your toil was in service to the greatest good. เดี๋ยวคุณจะเข้าใจเองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยแม่งดีกับพวกเราพวกชาเลียนมันก็ยอมรับเรื่อง Final Day นี่หว่า I will do your bidding. For now. งั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวจะยอมทำให้แล้วกันเฉพาะ But ตอนนี้นะ unless you wish the cleaners to rise up in protest, I advise you to offer tangible improvements for our working conditions. Your promised revelation does nothing to address present circumstances. A fair point. Your concerns will be conveyed to the forum. ก็ยุติธรรมดีแล้วคอนเซิร์นนี่มันแปลว่าอะไรนะคอนเซิร์นที่แบบอะไรวะข้อเสนอแน่เหรอข้อเสนอแน่ก็เดี๋ยวจะคุยกับฟอรัมใจเต้นจะจับได้ไหมวะแอบ I hope that was informative. You may consider my debt to you repaid in full. จับได้อะหวังว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ดีที่คุณต้องการนะก็เดี๋ยวค่อยมาจ่ายให้เต็มราคาแล้วกันเดี๋ยวมาตอบแทนให้ด้วยนะ While I do have my reservations about the forum, I want to believe that they have our best interests at heart. ระหว่างที่กำลังทำงานให้กับฟอรัมนะครับเขาก็แบบก็อยากจะเชื่อในสิ่งนั้นอย่างเต็มหัวใจอยู่นะ Which is why I'm reassured that you're busy sniffing out the truth of things. We can ill afford to place all our eggs in one basket, this master plan of theirs, without first understanding the risks involved. รู้จับได้ Wait! How did you know it was us? รู้ได้ไงว่าเป็นพวกเราอ่ะ If you mean to impersonate a toad, try studying the real thing. And don't try to fool an expert. ถ้ารู้เรื่องเกี่ยวกับกบจริงๆนะก็ไม่น่าจะทำแบบนี้อ่ะก็แหมยืนจ้องหน้า3ตัวครบมันก็น่าจะดูออกปะวะตรงไหนโอเคข้ามสะพานนี้ก่อนได้
น่าจะต้องกลับไปคุยกับยัสโทรานะจ๊ะโอเคกลับไปที่ฟาร์มเพื่อไปเมาส์นะครับ ไปปรึกษากันต่อตอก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 ปุ๊กตอกปุ๊กตอกใจเย็นใจเย็นอย่ามายุ่งกับฉันทำเควสก่อนกลับมาแล้วคิดดิก็ยังคงยืนจ้องดอกไม้อยู่มีอะไรเหรอแล้วไปเด็ดเลยเหรอทำไมเด็ดเลยอ่ะFor you, the spell will keep it from wilting. She said you would need it for the journey ahead. เธอบอกว่าเธอต้องการไปด้วยกับเราอ่ะ Will you speak with her now? I cannot hope to match Minfilia's clarity, of course, but... เกี่ยวอะไรกับมินฟิเลียด้วยวะอาจจะอ้างถึงเฉยๆว่าก็ไม่เหมือนกับมินฟิเลียนะแต่Thank you. Thank you เอ้าไฮเดรินทำไมอ่ะ Do not worry. She has lent me her body for only a moment. ไม่ต้องเป็นห่วงไปเธอปล่อยให้ร่างกายคือเธอให้ยืมร่างกายในตอนนี้อ่ะ Just as I could not save the first from the flood of light, it has become arduous for me to interact with the physical world without assistance. ไม่สามารถที่จะช่วยเดอะเฟิร์สจากอะไรวะทะเลไอ้คลื่นแห่งแสงได้อะ Though I might converse with you for a แล้วก็ time, ไม่สามารถ the มา incorporeal ปรากฏ form ตัว I โดย see ที่ไม่มี in ความ the ช่วยเหลือ shadow ได้อะ would be incapable of casting even the simplest enchantment. It is in the depths of the ethereal sea, the place to which all life returns, where my influence is greatest. ทะเลแห่งเอเธอร์ After Minfilia's sacrifice on the first, it was to the sea, here in the source, where I ferried her soul. I wish that gentle spirit to find rest in the world she loved so well. หลังจากมินฟิเลียได้สละตนเองที่เดอะเฟิร์สใช่ไหมแล้วกลับไปสู่ทะเลอีเธอร์ในเดอะซอสที่ดวงวิญญาณของเธออยู่ต้องการหาสถานที่ที่พักในโลกที่เธอรัก Her, and another who may yet have a part to play, though that will depend on you. Take the flower, walk free, for you are free, to go where you wish, to believe what you will.
นำดอกไม้ไปด้วยไปในที่ที่ต้องการในที่ที่คุณแล้วก็เชื่อในสิ่งที่คุณจะทำมันจะต้อง That เป็น bloom เครื่องรางอะไรสักอ will ย่าง be your guide, test and proof of your conviction. ดอกไม้นี่จะเป็นไกด์ของคุณเหรอ In darkness, seek joy. Surrender not to sadness, and see beyond despair. Walk free, and bear the light for others to follow. Together, raise it aloft and let it shine till the end, blinding and radiant. เก็บใส่กระเป๋ายับยุยแน่นอนหมดแรง That was all too brief. Already she seems so far away. เธอก็ไปไกลแล้วอ่ะเธออยู่ที่ไกลมากอ่ะ My apologies if I startled you. Ever since we began our descent into Labyrinthos, I had sensed another's will, straining to reach ขอ out. โทษด้วยนะตั้งแต่ที่มาถึงที่นี่อ่ะเธอก็เริ่มแบบรู้สึกอะไรบางอย่างก็เหมือนที่ตอนปวดหัวตอนได้ยินเสียงอ่ะ Even with my particular talents, though, I was unable to make a connection at first. So weak and tenuous it was. Once I took hold of that wispy thread. Imagine my surprise to discover it was Heidelin herself. Needless to say, it seemed wise to learn what we could before letting go. ได้พบกับไฮเดลินสักทีแล้วมั้งก็เลยดีใจ Her answers were more cryptic than I would have liked, but at least she left us with a guide of sorts, that unusual flower. Yes, we are definitely making progress. You can't be serious. We've done nothing wrong. จะเอาจริงเหรอเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะอะไรวะทะเลาะอะไรกันป๊า Master Fortuno? Master What Fortuno business has the forum with us? ฟอรัมมันมีธุระอะไรกับเราเหรอ Obstruction and suppression, apparently. Mistress Baldessian, our records show you facilitated the Scions' entrance into Sharlayan by claiming them as assistants for your organization. We are aware of your investigations. After alerting the major institutions to the presence of potential troublemakers, we received word from an Archean custodian. เหมือนว่าเดี๋ยวเราจะสร้างปัญหาก็เลยได้รับแจ้งจากคัสโซเดียนก็น่าจะเป็น A group รีเซพชัน operating ข้างบ under น the นะ auspices of the students, skulking about Labyrinthos and engaging in clandestine behavior. Clandestine? We may not have entered Sharlayan as Scions, but we did naught to conceal our identities. ไม่ได้มาที่นี่ด้วยฐานะแอสเซียนนะครับมาฐานะแบบตัวเอง I can think of no reason why our actions should warrant the forum's intervention. It is not our way to discourage the pursuit of knowledge, but the timing of such pursuits must be considered, not to mention their potential impact. With the world in chaos, we, the true caretakers of wisdom, have committed ourselves to an undertaking that demands the utmost discretion. And we will not risk its success by turning a blind eye to disruptive foreign elements in our midst. ถ้าอยู่ในโลกเกิดกลาหลก็เป็นพวกเราต้องเป็นคนเขาหมายถึงพูดหมายถึงพวกฟอรัมนะแบบเหมือนเราต้องเป็นคนแบบปกป้องอะไรแบบบางอย่างแล้วก็จะไม่ให้มีความเสี่ยงที่จะให้ความสำเร็จเกิดความเสี่ยงขึ้นอย่างปิดหูปิดตาให้เกิดความเสี่ยงขึ้นจากคนอื่น
What then is to be our fate? Will you put us on a ship back to Eorzea? แล้วทำยังไงจะทำยังไงกับเราต่อไปอ่ะจะยัดใส่เรือส่งกลับไหมล่ะ The Forum will convene to examine your case. The results of said inquiry will determine your future in this city. ก็เดี๋ยวจะมีการอันนั้นก่อนปรึกษากันเนาะ As for your absent companion, he has already been detained. Graha! But why? Is reading a crime now too? การหาเหรอทำไมอ่ะการอ่านกลายเป็นอาชญากรรมแล้วเหรอ Reading is encouraged, celebrated even. Not, however, of the volumes shelved in the restricted section of the library. อาจจะแอบเนียนเข้าไปในที่ห่วงห้ามของหอสมุดด้วยมั้ง Refusing to comply will only make matters worse. Let us instead treat this as an opportunity to open a dialogue with the Forum. Silence is often one's best defense. I would advise against prolonging the proceedings with frivolous discourse. But enough. This is not the place for debate. The rostra await. ก็ต้องให้เราไปด้วยเหรอตามมาซะดีๆนะเราก็เราก็ว่านางสอนง่ายดีเนาะตุ้งของประชุมกลาเทียคนแรกเว้ย โดนเหมือนกันสิเราอ่ะ Forgive me. โทษด้วยนะ I was careless. We would have been detained regardless. This way, at least, we managed to stay together. ก็ไม่ต้องอย่างนั้นก็ไม่ต้องขอโทษก็ได้ในสุดท้ายเราก็ต้องมาอยู่ด้วยกันอยู่ดี I trust your time within the Forbidden Archives was well spent. น่าจะได้อะไรดีๆมา The Forum will come to order. เพราะร่างจะส่งคำสั่ง This inquiry is now in session. As Speaker-elect, I will be presiding over the day's proceedings. Master Fortuner, would you be so kind as to restate the matter which compelled you to summon your colleagues with such urgency? As you are all aware, we recently denied Eorzea's request for Sharlayan assistance. ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะครับทางเราชาเลียมได้ปฏิเสธคำขอจากเซียที่จะให้ช่วยเหลือ Since then, certain individuals dissatisfied with our decision have taken it upon themselves to interfere with our work. They entered our nation masquerading as associates of the students of Baldessian. But these malcontents are better known as the Scions of the Seventh Dawn. ก็หลังจากนั้นพวกเขาก็เข้ามาที่นี่ด้วยฐานะนักเรียนของบาเซียนแต่ทุกคนน่าจะรู้จักพวกเขาในชื่อของScion of the Seventh Dawn. These militants wield influence with both the Eorzean and Eastern alliances, and are inextricably involved with the crises presently afflicting the world at large. Loose in our city, these warmongers sought to meddle with and expose matters of state secret. What are they if not a dire threat to be expelled? You have tarnished the good name of the students. Galuf would be ashamed. มีการพูดแบบ
เย่อเย้ยด้วยนะว่าคุณน่าจะเป็นนักเรียนที่ดีเนี่ยการลุบไม่งั้นการลุบจะ Galuf อับอาย Baldessian was never one to forsake his fellow man. การลุบบัลเซอร์ไม่เคยไม่แต่ว่า never one พอเซกนี่คือพอเซกนี่คุ้นๆอยู่จำไม่ได้เว้ยแปลว่าอะไรวะน่าจะเป็นการตอกหน้ากลับไปเลยอะไอซีพอเซกคุ้นอยู่เนี่ยการลุบไม่เคยละทิ้งหน้าที่ของตนเองเหรอ Even if this nation closed every door and retreated from the world, he would have found a way to help the Scions, help every soul of this star fight back against the coming doom. จากที่ประเทศนี้ปิดหูปิดตาปิดทุกอย่างจากโลกเขาก็ยังมีพยายามหาทางที่จะช่วยพวกเราไซออนช่วยทุกดวงวิญญาณของดาวนี้แล้วก็ต่อสู้กับหายนะต่างๆหายนะที่กำลังจะมาถึงเจอเถียงกลับเนี่ยแต่ชอบทรงผมคิริเอะตอนทรงนี้มากเลย A terrible enemy stands poised to lay waste to all we hold dear. In the face of such madness, Eorzea reached out to Sharlayan, a respected ally, in the hopes of forming a united front. Was your curt dismissal truly the best you could offer? คนที่เซก็พยายามจะปกป้องทุกอย่างนะคือแบบจะหาทางแก้ไขหรือหาทางป้องกันอะไรแต่แบบแล้วพวกคุณอยากทำอะไรอ่ะ Or are you so preoccupied with your momentous duty of an age long past that even the end of the world is unworthy of your attention? หรือว่ากำลังทำอะไรบางอย่างที่แบบว่าเป็นภารกิจหรือเปล่ามันน่าจะเป็นภารกิจในยุคสมัยที่นานมาแล้วภารกิจที่แสนเนิ่นนานแต่ว่าเมื่อถ้าลูกจบแล้วจะอะไรจะสำคัญล่ะ Whence came this revelation? From the mouth of a forum member within fortuitous earshot. Then it seems your findings support my own. สิ่งที่คุณเจอเนี่ยก็มาซัพพอร์ตเรื่องราวของอักราเทียมเหมือนกัน The reason I visited the restricted shelves was to study records of the forum's policy-making process, to better understand the historical trends underlying their most major decisions. สาเหตุที่เข้าไปที่อะไรวะบันทึกของนักศึกษาเหรอมันมีสิ่งที่ฟอรัมได้ทำการเอาไว้อยู่ก็จะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวที่สำคัญด้วย The positions of neutrality in war and the accumulation of knowledge above all else appear constant and consistent, the unchanging pillars of Sharlayan society. And once upon a time, I might have left it at that. These days, however, I am more attuned to the subtleties of governance, and so I noticed something odd. From a particular point in time, the purpose of these policies shifted. จากตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เป้าหมายของสิ่งนั้น No longer was knowledge preserved for the benefit of society. Rather, society was to be gradually reshaped to ensure the preservation of knowledge. The most conspicuous and telling change was the one which befell Labyrinthos. Once little more than an oversized storehouse, an enormous allocation of funds saw it transformed into an advanced research and archival facility. เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่
ลาบิทอสนะครับเป็นก็ทำไมต้องมีสโตร์เฮาส์โกดังที่ใหญ่มากอะไรพวกนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใช้เขาเปลี่ยนแปลงแปรรูปของอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด I also discovered a fascinating account on the finances of our Dravanian colony. The settlement attracted students from far and wide, and the connections and tuition fees thus acquired were funneled into further improvements for the archives. Now, there is no question that our nation's progress is tied to the acquisition of wisdom. Nevertheless, the vast resources diverted for this purpose borders on the obscene. border เป็นเกาะเหรอเป็นเกาะ SCEMA เป็นเกาะเกาะป้องกันไม่ใช่เกาะเป็นอะไรที่เกาะของความน่ารังเกียจน่าสะอิดสะเอียน But returning to the matter of when, our change in course appears to have been made some 270 years ago. กลับไปที่สิ่งสำคัญนะวะการเปลี่ยนแปลงได้ถูกสร้างขึ้นมาในเมื่อ227 ปีก่อน The very same period when Sharlayan scholars in the hinterlands began a formal study of the ethereal sea. นั่นก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ชาเลียมนักเรียนของชาเลียมในที่นี่นักเรียนของชาเลียมที่นี่เริ่มที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับทะเลเอเธอร์ You found something, did you not? And whatever it was, gave rise to your oh so important duty. คุณพบบางอย่างใช่ไหมล่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรมันทำให้คุณต้องมีภารกิจนี้ขึ้นมา Mind your tongue, Archon. If you had seen... ไหนทำไมเจ็บคอล่ะ Yes, we are bound by a duty we cannot ignore. พวกเราพบภารกิจ duty มันใช่เขาไม่ใช่ภารกิจมันมิชชั่นอะไรวะ duty คือเกียรติไม่ใช่สิมันมีคำเรียกของความว่า duty อะหน้าที่ความรับผิดชอบอะเราพบใช่เราพบความรับผิดชอบที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ Knowing this, what would you have us do? Abandon our vital work and join you on the field of battle? และอะไรสิ่งที่เราควรทำเหรอละทิ้งในสิ่งที่ทำมาและเข้าร่วมการต่อสู้ในสนามรบอย่างนั้นเหรอ We will never choose the way of the sword. We will fulfill our mission not through strife and bloodshed, but survival. เราไม่มีวันที่จะเลือกเส้นทางแห่งดาบอยู่แล้วแต่ว่าเพราะเราจะทำภารกิจของตัวเองโดยที่ไม่ต้องเสียเลือดแต่จะอยู่รอด Come what may, we shall live on. We must. เพราะเราต้องมีชีวิตต่อไปเราจะมีชีวิตต่อไปเราต้อง Do as you must, then. But we scions will fight until the heavens fall, until our last breath. แล้วแต่ละกันแต่พวกเราไซออนจะสู้จนสวรรค์ล่วงสู้จนสวรรค์ล่วงจนกว่าจะลมหายใจสุดท้าย Such misguided zeal. อุทะอะไรวะพึมพำอะไร Father,
Master Fortuner, ไม่บอกฟัดมาสเตอร์ฟอร์ชูเนอร์ I fail to understand the stance you have elected to take. But by the same token, I have yet to find a compelling argument to counter the challenge you put to us in Gridania. ผมไม่เข้าใจในจุดยืนของคุณที่แสดงออกมาตั้งแต่อย่างเดียวกันน่ะก็มาที่นี่เพราะว่าคุณท้าทายและกดดันเราที่กินดาเนีย Still, in the midst of my uncertainty, แล้วอย่างแล้วอะไรวะในลึกๆในใจเหรอใช่ไหม U N C E R T A I N T Y ความไม่แน่นอนอ่ะรู้แล้วในใจก็ยังรู้สึกว่าไม่แน่ใจอ่ะ I must trust in myself to do what is right, as others have chosen to trust in me. ก็เชื่อในสิ่งเชื่อตัวเองว่าก็ทำในสิ่งที่ถูกนะแล้วก็คนอื่นที่เลือกที่จะเชื่อในตัวผม So I will continue, as I always have, weighing the consequences of my every action, and allowing my hope for the future to inform my decisions. ก็ยังดังนั้นผมก็ยังจะเดินหน้าต่อในทุกๆการกระทำในทุกๆความหวังเพื่อมุ่งสู่อนาคตที่เลือกพยายามแปลให้มันเข้าใจนะ Have you all forgotten the reason for this assembly? หยุดเงียบได้แล้วลืมแล้วเหรอว่าที่ถูกเรียกที่ถูกจับมาที่เนี่ยเพราะอะไรใครวะ Skolok Monteshane. He's the head of the studium and an old friend of my grandfather's. เป็นหัวหน้าของสเตเดียมนี้แล้วก็เป็นเพื่อนเก่าของคุณปู่ด้วย Honestly, every discussion devolves into some interminable debate. Terrible habit. Let's return to the topic at hand. คุยชิดชัดกันมากไปแล้วกลับเข้าไปสู่หัวข้อสักที By their own admission, these scions have resolved to fight alongside the Eorzean nations against the doom which swift approaches. But there exists no evidence of an attempt to incite our citizens to do the same. ก็ในเหมือนว่าพวกเซียก็พยายามต่อสู้ป้องกันหายนะนะแต่ว่าอีกทางหนึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พวกเราทำมันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอแต่คนละแบบ Furthermore, while our decision may well have been the correct one, we cannot simply bull our way through these disagreements without inviting doubts or objections. Put yourselves in their place. Who among you would leave a tome unopened if an elder forbid you read it with no reason given? No. If we're to quell further discontent, then we must conclude this matter with a fair and even hand. น่าจะพูดช่วยพวกเราอ่ะเพราะสื่อหมุนพูดช่วยพวกเราว่าแล้วยังไงเราก็ Order! We will have order! เราต้องการคำสั่ง Master Monteshane raises some valid points. Keeping such concerns in mind, I propose we enforce the following measures. Until further notice, the students of Baldessian are to cease any and all activities within the domain of Sharlian. You will also refrain from any further investigation into the Forum's decisions and duties. Failure to comply with these restrictions will result in the immediate expulsion of your scion associates. Let us put this judgment to a vote.
All in favor? Raise your hand. เราก็จะตัดสินด้วยการโหวตนะครับถ้าใครคิดว่าผิดก็ให้ยกมือฮะเยอะเปล่าวะนับไม่ทันทำไมไม่ให้10 บัตรโหวตอ่ะ I count 51 for and 48 against. The proposal is passed. นับได้51ต่อ48หัวข้อนี้ผ่าน Students, scions, you have heard the forum's judgment. Pray abide by it or face the consequences. นักเรียนแล้วก็เซนได้ถูกตัดสินจากฟอรัมแล้วพี่อะไรอ่ะพี่ไอดีอ้าวทำไมเน็ตไม่วิ่งล่ะconsequence แปลว่าอะไรนะ N S E Q U E N C E ตำแหน่งที่สำคัญเหรอผลสรุปเหรอผลตัดสินจากฟอรัมภาวนาให้กับผล คืออะไรวะ Honored members, I thank you for your time. This inquiry is concluded. ไม่เกียรติสำหรับสมาชิกทุกคนนะขอบคุณมากสำหรับเวลาแล้วก็เราถูกตัดสินว่าผิดใช่ไหมในที่สุด allow to remain in the city ก็นั่นคือสิ่งที่เรารู้ก็เหมือนกับมีการวิจัยเกี่ยวกับเอเธอร์ซีแหละแต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ภาพใหญ่ก็น่าจะชัดเจนแล้วแต่เราไม่สามารถอะไรเกี่ยวกับฟอรัมได้แล้วอะ Survivor อ่ะต้องรอดเหรอพ่อทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้ต้องรอดในด้วยครอบครัวไม่เหมือนกับคือเขาก็ทำพยายามทำให้ตัวเองกลุ่มของประเทศตัวเองรอดเหมือนกันอ่ะพี่นาอลิเซ่นั่นพวกเธอเหรอใครอ่ะมันได้ยินว่าถูกพาตัวไปที่ฟอรัมก็รีบมาหาเลยอ้าวแม่ม้าอลิเซ่นั่นแม่นายเหรอ I'm Lavia at your service พวกคุณคงเป็น Scion of the Seven Dawn ใช่ไหมยินดีจังที่ได้เจอสักทีนะแม่ม้าอย่าทำอะไรแปลกๆสิ
แต่ทำอะไรยุ่งยากถ้าแบบอะไรวะบวชลีสฟาเธอร์แล้วอยู่ถ้าจะมานี่พอคำพูดของพ่อก็ทำไมอ่ะก็แค่มาคุยกับหนูของฉันนะ you and master computer and you're not the best term moment but ถึงจะแบบว่าเข้ากับพ่อไม่ได้แต่เธอแต่คุณแม่ก็แบบทำไมอ่ะเขายังมาเจอมาดาริงอีกอาเกียนะจะมาที่บ้านไหมอ่ะคือมีของขวัญรออยู่นะกลับไปบ้านสักหน่อยไหมเฮ้ยไม่แน่ใจนะแต่แบบ คุณคิดว่ายังไงล่ะเขียวอ๋อดีใจด้วยนะ Splendid day the turn of champion of Asia ได้เจอแชมเปี้ยน of Asia สิยินดีมากที่จะมาเข้าร่วมนะไปก็ได้เดี๋ยวรีบกลับไปเตรียมก่อนกรุณาพาหนูไปให้ด้วย enjoy yourself ก็ขอให้สนุกนะอะไรเงี้ยวันนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักมาแทรกนิดหน่อยก็ดีอยู่พากลับบ้านบ้านอยู่ไหนโอ้บ้านใหญ่ด้วยโอเคมาแป๊บนึงนะพอดีมีธุระต้องคุยโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
าอลิเซ่กับอาพินอตกลับบ้านกันดีกว่าไม่คุยอ่ะยินดูเนื้อเรื่องกันเยอะเลยนะถึงแล้วโอ้โห Welcome home, my lady. ยินดีต้อนรับกลับบ้านท่านหญิง โคตรไฮโซอ่ะWhat? อึ้ง What are you gawping at? อะไรอ่ะ เป็นอะไรไป ฐานทัพของ ฐานทัพของไซออนแม่งดูเล็กไปเลยอ่ะ I'll have you know I'm quite fond of the Rising Stones. Lord Fortuneau is not to hear of this visit. พ่อไม่รู้นะว่าจะมีคนมาเยี่ยมนะอย่าให้เขารู้แล้วกัน And I should also like the children to have their gifts, ere my husband makes his return. ก็เดี๋ยวจะให้ของขวัญกับลูกๆนะแต่ไอสามีน่าจะกลับมา As you wish, my lady. Master Alphino, Mistress Alice, if you would accompany me upstairs. ท่านอภินาถกับท่านอลิเซ่ไปเจอกันบนชั้นบนได้ไหม We shan't be long. เราไปไม่นานหรอก The twins have been sending letters home from time to time, recounting their latest adventures. ฝาแฝดส่งจดหมายมาเล่าเรื่องการเดินทางบ่อยๆอยู่บ่อยๆนะ I am sure they withhold certain details, of course, if only to keep me from worrying. ก็ชวนนะเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดมากมายแล้วแต่ก็ทำให้ไม่ห่วงไปบ้างอะหายห่วงไปบ้าง Yet a mother worries all the same. In the early days, especially, I tried to support them as best I could, sending the Sounds coin and other such donations. Fortunately, they have found the strength to overcome adversity time and time again. Their words grow more confident with every letter, their depictions more vivid. The triumphs and defeats, the joys and sorrows. It is clear that they have come to find value in every experience. ทุกๆจดหมายก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนว่าพวกเด็กๆโตขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่แบบทุกๆการจัดการศัตรูหรือทุกๆความหวาดกลัวความสุขอะไรพวกนี้ก็ชัดเจนเลยว่ามีประสบการณ์ที่เยอะมาก
But of those they treasure most, it would seem that meeting you might be the most impactful. Why, since that fateful day, I do believe there has not been a single missive in which you were not mentioned by name. Tis plain they care for you, and I am glad they have such a steadfast companion watching over them. Under normal circumstances, I would offer you tea, but alas, these are anything but. In any event, why don't you keep me company whilst we await my children's return? Perhaps you might regale me with a tale or two of your exploits. ถ้าปกติแล้วเขาก็จะเสิร์ฟชานะแต่ว่าช่วงเวลานี้แบบก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ก็ระหว่างที่รอฝาแฝดกลับมาชวนคุยอธิบายว่าพวกเขาไปทำอะไรกันมาบ้างเมาหมอยคุณแม่เมาหมอยนานเหมือนกันนะเนี่ยยืนคุยทำไมไม่นั่งคุยเก้าอี้ไม่มีWhen you mentioned gifts, I wasn't sure what to expect. Mother,ว่าชุดใหม่Oh, look how well it fits you. And the style is to your liking? พอดีเลย It's perfect. Exactly what I would have chosen. But please, tell me you had something different made for Alpha now. perfect เลยแต่ก็บอกทีนะว่าคุณมีบางอย่างที่แตกต่างกันที่ทำให้อัลฟินอด Naturally. แน่นอนอยู่ You แล้ว are hardly little children anymore. ก็ไม่ใช่เด็กน้อยต่อไปแล้วนี่ And while I shall miss dressing you in those precious matching outfits, I must respect the individuals you have grown to become. See for yourself. ดูเองสิ Thank you for the splendid clothes, Mother. Stylish, comfortable, and eminently ช practical. มใหญ่เลยชุดนั่งเก่งชุดนั่งสวยI am so glad you like them. They are, however, missing one final touch. แต่อย่างนั้นก็ยังขาดไปอย่างนะขาดสิ่งสุดท้ายไปเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนจ็อบเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนจ็อบใช่ไหมได้ฟันเนลเว้ยกลายเป็นเศษแล้วเว้ยอัลฟินอดเรา Wait. Are these? นี่มัน A sage's tools of the trade. They belonged to your father. อุปกรณ์ของเศษมันเคยเป็นของคุณพ่อมาก่อนฮะ Though he may as well be chained to his desk these days, as a student he was often called upon to venture into the field. He wielded those armaments, both to heal and to harm in no few battles. None so fierce as those you two have braved, perhaps, but battles nonetheless. Thus did I pull them out of storage, to show you that he was not always the man who stands in vehement opposition to you now. And also because it would be a terrible waste of ridiculously expensive House Leveilleur commissioned artistry. ให้อะไรหินจ๊อบ I am told these devices are quite difficult to master, but someone of your extensive experience should soon have them darting about with grace and aplomb. May the wisdom in that crystal serve you well. And please, try to find common ground with your father, that you might come and go without need for this awful subterfuge. What เท่เป็นสิ่ง We ที่ will, ดี Mother. I promise. ผมจะทำให้ได้สัญญาเลย
My final gifts to you before you run off are an observation and a suggestion. ของขวัญที่สุดท้ายก่อนที่จะไปนะสำหรับเธออลิเซ Firstly, Fortuno has ever been a serious man, but it was only after you were born that he truly lost himself in his work. ฟอร์ชิโนคือคุณพ่อเป็นคนที่จริงจังนะแต่มันเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเธอเกิดมาเขาสูญเสียตัวเองเหรอสูญเสียตัวเองในงานของเขา I may not know the forum's inner workings, ก็ but ไม่ I รู้ know ว่า your ฟอรัม father's. กำลังทำอะไรอ The ยู่นะ timing of that change in him holds some significance. แต่คุณพ่อผมก็พยายามทำอะไรบางอย่างที่มันอะไรบางอย่างแหละมั้ง Secondly, do not seek to best your father with words. อีกอย่างหนึ่งคุณมองไม่เห็นสิ่งที่ดีที่สุดในคำพูดของคุณพ่อเหรอ Far better that you simply show him. Let him discover the merit of your actions after they cannot be undone. คำพูดของคุณพ่อคือน่าจะแบบเป็นคำพูดของคุณพ่อที่เคยพูดเอาไว้นะน่าจะเตือนสติว่าก็ We shall take your wisdom to heart. Thank you again for these gifts, and farewell for now. ขอบคุณสำหรับของขวัญนะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะ Eat well, stay warm, and keep your friends close. เดินทางปลอดภัยนะเด็กๆกินอาหารดีๆอยู่ในที่อบอุ่นแล้วก็อยู่ใกล้ๆเพื่อนเอาไว้ คุณแม่ก็ยังไงก็เป็นคุณแม่นะไม่กอดกันซะหน่อยอ่ะ Take care my children ดูแลลูกๆของฉันด้วยดีกว่าอ๋อเอาตัวหน่อยกลายเป็นเศษแล้วโว้ยน่าจะกลับไปรวมตัวกันแล้วกล่องที่ได้มันครบทุกส่วนยังวะอาวุธหมวกถุงมือกางเกงไปไหนอ่ะยังไม่ได้กางเกงอ่ะไอเลเวล515เลยนะว่าจากเสื้อมันฮะเสื้อนี้พี่520อยู่แล้วอ่ะกางเกงก็520รองเท้าก็520อาวุธ510อาวุธหมวกถุงมือใช้ได้อาวุธหมวกถุงมือกดเลยแล้วกันอาวุธหมวกโอ้ชุดไม่สวยอ่ะชุดมาปิดหน้าอันนี้515หมดกาโมเพจเอ้า
ใช้กาโมเพจตรงนี้ไม่ได้เหรอเดี๋ยวขอออกไปกาโมก่อนไม่อยากใส่ชุดนี้ ไม่อยากทำใส่ชุดหน้าตาแบบนี้เข้าคัตซีนไม่เอาใส่ชุดไหนดีวะแทงอันนี้ชุดบูมเมดชุดเดิมมาก่อนแล้วกันโอเคชุดเดิมยังโอเคไม่ทำไมถุงมือไม่เปลี่ยนอ่ะอ๋อชุดนี้มาของคอนจูอ่ะส่วนนี้มาของคอนจูอ่ะไม่ถุงมืออื่นหรอแล้วใส่ชุดนักศึกษาไปก่อนแล้วกันง่ายดีจะเป็นเกาะเป็นเกาะก็ได้ไปเกาะฟ้าเท่ๆไปDark of the Tower แล้วก็ไปจัดการเรื่องหอคอยนั้นก่อนแล้วกันนะ Your time in Thafnir has certainly been eventful. In my opinion, carrying out Vitra's request and assaulting the Tower of Zot should be our highest priority. จากการ Tower of Zot ก่อนดีกว่าครับมันจะ I agree. High While I still priority have นะฮะ questions concerning the Forum and their grand undertaking, we have all but exhausted our avenues of investigation. Simply pressing them any harder on the subject will almost certainly result in our expulsion. Therefore, I suggest we explore the ethereal sea connection by way of a letter to Master Matoya, then make our way to Thavnair. I wonder, even with the protection these talismans afford us, what can we hope to achieve once inside the tower? According to Orenvold and Frodola's report, they were unable to free the Emolja. Worse, their attempts triggered the tower's defenses, which led to a summoning of Luna Afrit. What does it tell us that the spires even have such defenses? Simply pulling a prisoner from the wall is fatal, thus the direct approach is doomed to failure from the outset. Any further measures to dissuade such action, unless of course there is a way to free the prisoners without killing them, then it stands to reason that any intruders will be met with overwhelming force. เราจะพยายามหาทางช่วยนักโทษที่อยู่โดยที่ไม่ได้ appeared throughout the world โดยที่ไม่ตายด้วยนะ twinkling of an eye. 'Twas by magical means these structures were. A spire thus conjured must needs be maintained, and I suspect an arcane catalyst, some manner of core, doth destroy the core, and the tower ceaseth to be, thus liberating the captives without harm. จัดการทำลายคอของ So we can หอ hope, คอยนะ and I would prefer to enter the tower with a working theory than with no plan at all. Assuming Ishtola's reasoning is correct, the chances of the defenses remaining dormant are small to none. Any primals will have to be dealt with, and defeating one will likely only lead to the summoning of another. Our every victory will only compound the prisoner's suffering. May we not then divide our forces? Those proficient in healing will focus on sustaining the captives. That duty can be covered by Urianger, Kryl, Yostola, and myself. The remaining scions will proceed with the search for the core. Admittedly, this strategy puts both parties at greater risk, but it should bolster our chances of saving the Arcosodra by a considerable margin.
แล้วอลิเซตอ่ะเธอก็รู้เรื่องกับhealing spell ด้วยนะ That she does. But I think Alize herself would assert that she's at her best when she's charging onto the breach. And from what I recall from the Grand Cosmos, there's a spring in her step when she fights by your side. อยากให้อลิเซช่วยสู้มากกว่า Gods, will you never let me hear the end of that? Rest assured that I will do what is asked of me, regardless of who I happen to be standing next to at any given time. It seems we have a plan. All that remains is to carry it out. I will inform Radzithan of our movements, so let us make our preparations and regroup near the tower. โอเคเราเตรียมแผนเรียบร้อยแล้วเขาไปเจอกันที่ That ไม่ได้ sounds ไม่อ่าน perfect. And remember, the experimental etherite at the confluence is there for those who need it, so there's no excuse for being late. ไปจัดการลุยจะเจอกันที่หอคอยจะได้บูแล้วใช่ไหมจะได้บูแล้วใช่ไหมข่าวว่าแพงนี่นะเรากดบัฟแกงคอมพานีได้เปล่าวะไปแกงคอมพานีที่อยู่คนเดียวตอนเนี้ยบอกเลยอะเชี่ยวกดไม่ได้ช่างแม่งอะไป let's go มีคนขี่ออสมาด้วยอยากได้ออสมาบ้ามาแล้วโอเคยืนรอขอบคุณมากนะขอบคุณมากเพื่อนที่ยอมรับภารกิจครั้งนี้คุณน่าจะหรือว่าเพราะเราควรจะยังคงเรียกคุณว่า
วัดชามใช่ไหม ใช่แล้ว จะได้ไม่สร้างความสับสนกับทหารด้วย อ๋อ อย่างมีบางอย่างสำหรับคุณเวลารับคำอะไรวะ blessing เหรออวยพรอ่ะรับของอวยพรอ่ะอ๋อขอบคุณมาก แต่ก็ไม่เท่าไหร่เพราะเรามี Volley of Life ไปด้วยกำลังรอวันนี้อยู่เลย ไปที่หอคอยแล้วก็ไปจัดการคอมาให้ได้ มาดันเจียนแรก ใช่แล้ว The Tower of Salt not available ไปสิครับ เป็นแทงรอคิวนานไหม เฮ้ยทำไมรอนานอ่ะ รอนานจนน่าแปลกใจ คนเขาเล่นไปไกลแล้วเหรอ ไม่นะยืนรอถ้าไม่นานน่ะได้เป็นแทงสามารถจะเจอเลยไม่ใช่เหรอ โอ้ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ แปลกใจนะเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนะ ไม่ได้เซตอันนี้หรอ ก็เซตไว้นี่หว่าก็เซตไว้4 ภาษานี่หว่ารอดันเจียนไป รอเนตตี้ไปแถวนี้คนไม่เยอะแล้วเขาน่าจะเล่นกันไปแล้วไงเฮ้ย มีคนเล่นแทงเยอะเหรอเฮ้ย ไม่นะ เล่นโชว์ เล่นรอ
ส่องพวกชุดแฟชั่นคนอื่นดีกว่าอันนี้ชุดอะไรอ่ะชุด 2B ชุด 2B ย้อมขาวชุดนี้ชุดอะไรอ่ะอ๋อชุดสวยซะด้วยคนยังอยู่เควสตรงนั้นกันอยู่เลยอ่ะเควสในเรื่องตอนที่เข้าทาวเวอร์ครั้งแรกรอมาแล้วสวัสดีครับกับดันเจียนแรกของภาค Endwalker The Tower of Sod Let's go, let's go.เพย์เซฟแบบเพย์เซฟแล้วยังไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรบ้างรอเกียร์แบบสุดๆจริงๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยลากครบแต่ก็ตีแรงนะซัมมอนอะไรมาอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะสามพี่น้องเมกัสเหรอตีแรงมาเนี่ยบอสตัวแรกใช่ไหมเฮ้ยพี่น้องเมกัสตัวแรก
เหี้ยไม่ทันอะไรยิงตัวเองได้ถ้าอัน3ไม่มี3ตัวทำไมวะเนี่ยไปซะมาได้แล้วโอ้นะอ้าวได้มา2 อันเลยเว้ยเยี่ยมขอบคุณครับแป๊บนึงใส่ก่อนเอาทีละกรุ๊ปชัวร์ไว้ก่อนนะโอ้โหของปลาทั้งเลยนะ โ
ฮิวเราฝีมือเจ๋งอยู่ใช้ได้อยู่ตอนนี้หน่อยแล้วตอนนี้ช่วงเนี้ยเหมือนกรีดกดเอาของเหมือนร้อนเงินนะบอกเลยตอนเนี้ยอ๋อเมกาซิสเตอร์คนที่2ลุยโอ้โหแข่งบัตเตอร์เนี่ยจริงด้วยคือแบบไม่ชัดเลยอ่ะเชื่อไม่ทันตัวไหนเป็นตัวจริงวะเมื่อกี้ดูไม่ออกต้องยืนแยกกันห้ามมีซ้อนกันตัวจริงคือตัวไหนอ่ะดูยังไงว่าตัวไหนตัวจริงให้แล้วกันเอาไปโอ้บอส2 ตัวแล้ว
ลิฟต์โตเกียวลิฟต์เหรอมันก็ยังเป็นเหมือนมันเก่าๆอยู่นะตีแรงจังวะบอสตัวสุดท้ายยังไม่ว่าจะสูญเสียแล้วก็ตามต้องปกป้องหอคอยนี้นี่ก็เดี๋ยวเมกาสเตอร์จริงด้วยสามพี่น้องเมกาไม่ต้องเรียกมาครบแน่
โดนก่อนไม่ได้ก็ฝืนต้องตายพร้อมกันตายพร้อมกันไม่ตายไม่ตายก่อนไหมเรียบร้อยเย้จัดการได้แล้วจ้าแล้วพับพวกเราก็จะตามมาที่หลังเสมอนะจ้านี่คอมเมนต์ฮิลเลอร์แน่นอนครับคันเบเกอร์ไม่เอาพาไปเลยสกิลอะไรอ่ะมันอัปเกรดป่ะนะบ๊ายบาย thank you ได้สู้สักทีดันเจียนแรกนะครับก็เป็นการสู้กับ3พี่น้องเมกัสนะฮะIs everyone all right? We fortified the captives with what magics we could. Have the defenses been disabled? All appears quiet for the moment. The lower floors were disturbing enough, but this place feels wrong. The ether is heavy and thick, like wading through a quagmire. ที่นี่แม่งรู้สึกผิดแปลกประหลาดมากเอเธอร์มันดูหนักแล้วก็เหนื่อยมากดูหนักแล้วเหนื่อยอ่ะแปลยังไงของกูเนี่ย I believe we stand in the tower's beating heart. What sayest thou, Ishtola? ผมเชื่อว่าเรายืนอยู่แบบอยู่ในหัวใจของหอคอยแล้วนะ I see it.
Ether siphoned from the land runs up through the spire, flowing to a single point. เอเธอร์จากพื้นดินนะครับมารวมกันอยู่ที่จุดเดียว This is the core we seek. นี่คือคอที่เรากำลังตามหา Yet something is off. As large as this structure is, it siphons far more ether than is required to sustain it. 'Tis as if the core is feeding on the energy, consuming it. I need to take a closer look. ต้องขอเข้าไปดูใกล้ๆนะเพราะคอมันรู้สึกมันเหมือนมีพลังอะไรแปลกๆอยู่อะไรอ่ะ There is something there embedded inside the core. มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในคอ A man's limb. ผู้ชายเหรอมีผู้ชายอยู่ข้างใน This is what we came to destroy? นี่คือที่มาเพื่อจะทำลายใช่ไหม Yes, ใช่ if you would be so kind. เอติเนียนมาได้ไหมพังไหมอ๋อพังแล้วนึกว่าจะไม่พังผมคิดบอกมันมีคนอยู่อ่ะ And that should be the end of it. ควรจะจบแล้วล้มเลย What now? ตอนนี้อะไรอีกเนี่ย My theory that the tower might come crashing down following the core's destruction doth appear to be correct. ก็ง่ายๆก็หอคอยมันน่าจะถล่มเมื่อคอพังอะนะ How are we supposed to survive the fall? เราเอารอดไปได้ยังไงล่ะเนี่ย What of the prisoners below? อ๋อ The floor beneath our very feet dissolves. Brace yourselves. ดูแลตัวเองด้วยนะ I pray I'm not too late. ภาวนาว่าให้ไม่ช้าไปเปิดวาร์ปให้แน่เลยเราสามารถช่วยนักโทษออกมาได้ไหมวะ ได้เว้ย นอนกันเกลื่อนเลย What happened? เกิดอะไรขึ้น พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อที่หอคอยอยู่แล้วมั้งแล้วแต่มันระเบิดพังไปหมดแล้ว By my reckoning, we're still on the island where the tower stood. But 'tis as if it never existed. Hardly a scratch. But how? ไม่มีเลยไม่มีบาดแผลเลยได้ยังไงล่ะ กระเทียมเพิ่งนอนแล้วท่าแบบ Graha wove a levitation spell at the last moment. Large enough to catch everyone, it would seem. ใช้เวทพาทุกคนออกมานะ รอดไหมอ่ะ That explains the lack of obvious injuries. The expenditure of so much ether has taken its toll. He will need plenty of rest, but should otherwise be none the worse for wear. เขาใช้อีเทอร์ไปเยอะมากก็เดี๋ยวเขารายทีก็ต้องการพักนะ Then the immediate problem is what to do with our new friends here. แล้วเราจะทำอะไรวะเรามีปัญหาในตอนนี้เหรอเราควรจะทำอะไรกับเพื่อนใหม่ของเราดีใครวะ There'll be much changed for their time in the tower. Even if their bodies are intact, I doubt we could say the same for their minds. จิตใจยังจะอยู่ไหมอ่ะ Angelo and I will take care of that. โหแองเจโลฮะจะลบเทมเพอร์ทุกคนเลยเหรอ I have every faith in you, Alize, but there are just too many for you to treat alone. มันมีเยอะเกินไปที่ทำคนเดียวนะ
We'll send at once to Eorzea for more Porksies, and call on the local mages to lend a hand. จะส่งขอความช่วยเหลือประเทศเอเชียนะฮะให้ส่งมอพ็อกซี่มาเพื่อมาที่นี่นะ Hail, Scions! Hey, Scion. We were watching the tower when it simply disappeared. What happened here? เราก็คอยจับตาดูคอยอยู่แล้วอยู่ดีมันก็หายไปเกิดอะไรขึ้นเหรอ The threat is banished, and thy people delivered. They are. ก็ทำลายคอมาเสร็จมันก็พังแค่นี้แหละ You shall have all this and more. Come, let us convey these unfortunate souls to the city. จัดการให้แล้วจัดการให้แล้วเป็นไงบ้างอ่ะขอดูสกิลใหม่สกิลดีอยู่นะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแล้วกันเดี๋ยวมาทำเควสต่ออีกสักหน่อยนะครับกี่โมงแล้วนี่บ่าย 3:30โอเคเดี๋ยวมานะครับ
ว่าจะได้เข้าเมืองไหมจะได้ไปเปิดวาร์ปที่เมืองไหมเฮ้ยเข้าเมืองคุยต่อคุยเรื่องต่อได้เดินในเมืองแล้วได้ไปเปิดจุดวาร์ปแล้วเอเจเนียนวิ่ง จะอินเตอร์ชาร์ตต้องเปิดก่อนครับจะได้ไม่ต้องเดินไกลโอ้โหเมืองก็กว้างไปทางนี้เหรอทุกคนแม่งเดินมาเปิดเอเดชาร์ดกันหมดเลยวันนี้ปศุสัตว์
ปิดเอเดชาร์ดแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมา Are we the last to arrive? I hope we've not kept you waiting. Not at all. Your comrade is feeling better, I trust. Much better, thank you. Harness remedies are certainly potent in more ways than one. One becomes accustomed to the taste, although I hope you never have cause to do so. Pray, take your ease. Full glad I am to see you all unharmed. Valiant sires, for your heroism, you have my boundless gratitude. You cast down that dire tower and set free its hapless captives. You cleanse their souls of its corrupting influence. No words of thanks will suffice. In place of platitudes, I offer a bounty of warding scales. Pray accept your due reward, along with the goodwill of Radzatan. Alchemists throughout the land were put to work in the forging of your talismans. The finished ones have been collected, and now await you at the High Crucible of Alchemia. Present this letter when you are ready to take them into your possession. We are humbled by your generosity. Know that the inventive wisdom of Radzat Khan will be vital in restoring serenity to our star. Every single one of those scales came from you, didn't they? You must still be in such pain. มันเป็นหัวมังกรแล้วว่าเอาเก็บมาตั้งเยอะแยะก็ต้องเจ็บแน่เลย 'Tis of no moment, a mere annoyance compared to the dreadful suffering inflicted upon this land and its people. Albeit brief, my involvement in the Dragonsong War afforded me a glimpse of the myriad sorrows which consumed both dragon and man. Though you were half a world away, such tragedies as befell your kin must have affected you deeply. And yet, you chose to live among men. พูดถึงช่วง Dragon War 2นะครับแต่จบแล้วว่ามังกรนี้ก็เลือก
ที่จะอยู่เคียงข้างกับมนุษย์ In the age when that conflict first bloomed, my choice had already been made. In some distant place, man slew dragon, and dragon slaughtered man. Yet no hate could I muster for those smiling faces which did look to me for guidance. Not even my brother's righteous rage could rally me to his cause. I huddled here, secret and still, hoping against hope that which I had built would remain untouched by the chaos and carnage. Twould seem we share the same desire for peace, great Vritra. To that end, I wonder if we might trouble you with another question. The Telophoroi are intent on recreating the final days, an apocalyptic event which we know to predate the sundering of the star. As the longest lived among us, know you aught of this terrible cataclysm? Nay. When war and strife drove my sire from his home, he crossed the great expanse with only our unhatched eggs as company. He alighted upon a shattered source, its 13 reflections long since scattered beyond the rift. Of events preceding his arrival, he knoweth naught, save that which Hydralin hath deigned to disclose. I see. So again, 'tis the inscrutable Hydaelyn to whom you must look for answers. Seek you to divine the will of this star? If so, I have a tale which may afford you some small comfort. 'Tis a story from my youth, many, many years ago. To my sire, I once posed the question, of all the stars in the sky, why didst thou settle upon this one? To which Midgardsormr did reply, 'twas the last bastion of hope. He believed so long as Hydaelyn endured, so too might dragonkind. Solemn and portentous were his words. What deeper meaning they held, I could not, dared not pursue. 'Tis a stone I've left unturned ever since. Yet take you solace in the knowledge that whatsoever Hydralyn does strive towards, 'tis an ideal which hath earned my sire's conviction. Thank you, Vritra. You've given us warm reassurance in a world gripped by cold uncertainty. While I'm sure we all have a great many questions, I think it's time we collect the talismans and be on our way. Our fight against the Telophoroi is far from finished. We must take our leave, but please do inform us if we can provide any... Prithee, a moment. เรียกเราให้อยู่แป๊บหนึ่งเหรอ There is one whom my sire hath judged worthy of honor and respect. The one known to men as Eorzea's champion. This hero of renown and rumor, 'tis thee.
อะไรวะก็ไม่ได้คุยกับพ่อของในบางเวลานะ I knew it to be so. From man and dragon alike have I learned of thine exploits. 'Twas a revelation most pleasing that thou, a child of man, had gained Midgardsormr's trust. But alongside mine elation runneth a rivulet of dread. For upon thy life's reel wind too many threads of fate, power, weal enmeshed with woe. Amidst this tangled knot thou shalt know no rest. 'Tis an endless confluence of forces, a struggle without surcease. More terrible still is the attrition wrought upon thy companions, as they are swept up in the storm of thine existence. คนที่สูญเสียเราคนที่พวกเราสูญเสียไป Take heart and protect them well. They will be your strength and your salvation. The hope thou wilt need come the end. Even cowering behind my curtain, I know the suffering of the powerful. I have watched my siblings driven. Thus do I exhort thee to spare no effort to keep thy loved ones safe. Apologies. We hadn't meant to interrupt. It's just that we do have a history of suddenly collapsing, and when you didn't follow us out... 'Tis I who must apologize. I have detained your champion overlong with idle chatter. Go. At war's end, I pray I welcome thee back into my hall, where together with thy joyful comrades, you may toast your triumph. เริ่มมึนๆแล้วมึนๆงงๆAlice
เย้มาถึงที่วาร์ปแล้วอะไรวะมันใช้ไม่ได้หรอทำไมอ่ะใช้ไม่ได้ก็ยังไม่คุยก็ได้วะนี่อะไรอ่ะเหมือนหม้ออะไรบางอย่าง These are the talismans we were promised. Yes, and I made a quick count. There are far more than we could have hoped for. ทำเครื่องรายจำนวนมากมาแล้วนะ Mass Product Enough to outfit an entire company of soldiers, in fact. Considering the involved process, that they were able to manufacture so many in such a short span of time is nothing short of a miracle. ทำได้เร็วขนาดนี้แบบดูเหมือนเป็นปาฏิหาริย์มาก Once we have distributed them to our allies in Eorzea and the Far East, we'll have a fighting chance to bring down the other spires, just as we did with the Tower of Zot. Or we could use them to invade Garlemald proper and strike directly at the Telophoroid's base of operations. เราใช้เครื่องรางไปจัดการเสาต่างๆเหมือนที่ซ้อนเลยหรือว่าเข้าแป้งไปที่กาแลนเลยคือแบบเข้าไปที่แบบฐานทัพของเทเลโพนอยด์เลย Of course, we would need to consult with various alliance leaders before such a drastic measure could even be contemplated. To which end, I could set out forthwith and present the idea to each of our allies in person. Pray allow me to undertake some few of those journeys. I find myself restless and in need of purposeful duties. I can head eastward. Bosnia and Dalmasca are just a short hop from here. And Doma's shinobi network should come in handy for passing on the word. We shall share the burden then. Meanwhile, I think it best that you and the others take the talismans back to the Baldessian Annex. We must keep them safe and secure until we've decided upon a course of action. Please, I must speak with you. อ้าวรอดสบายดีแล้วเหรอน้องช้างน้องดิฮาน่ายังอยู่ Nidana? นิดาน่า You're awake? ตื่นแล้วเหรอ Yes. When I spoke with the carer at my bedside, she told me that one of the scions, a young woman, had cleansed me of the tower's corruption. It seems I'd been asleep ever since the treatment. But when I awoke and learned you were all still here, I knew I had to come. พอตื่นมารู้ว่ายังอยู่ที่นี่ก็ต้องรีบมาเลยนะ As you said, Nidana was captured only recently. Such a brief exposure is swiftly cured, so I tended to her before we gathered at Megaduta. And I am truly grateful that you did. I cannot thank you enough. รู้สึกขอบคุณมากๆไม่รู้จะขอบคุณมากแค่ไหน All of you, for everything you've done. Destroying the tower, rescuing our people. You've saved Thavnair from an awful fate. ในขอบคุณในทุกสิ่งที่เราทำนะทำลายหอคอยช่วยเหลือผู้คน Yet who hath truly saved whom? Due in no small part to thine inspirational courage, the alchemists were successful in reproducing warding scales of proven efficacy. Replications of thy work now stand ready to travel across the seas unto the hands of those who might wield them against this rising evil. The talisman?
Is this อ๋ true? อเครื่องรางเหรอจริงเหรอเหมือนว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเครื่องรางจะแบบสามารถช่วยเหลือคนอื่นในพื้นที่อื่นๆได้ในโลกได้นี่ไงผลิตเครื่องรางมาแล้วเยอะแยะ Oh, I was so groggy from sleep. I didn't even think to ask. Oh, our great work sent across the seas. งานที่เยี่ยมยอดกำลังจะข้ามน้ำข้ามทะเล It was worth it. Oh, it was all worth it. มันใช้งานได้จริงๆเนาะเครื่องรางอ๋อของนิฮานะดอกไม้เหรอ Look at that. Its color is completely changed. สีเปลี่ยนไป What do you have there? นั่นมาอะไรอ่ะอ๋อเราเรื่องดอกไม้นี้ให้ฟัง How unusual. I wonder if the effect is a reaction to Akasha. I'm afraid I'm not familiar with that term. Akasha? It is one of the unseen energies defined by Harnish alchemical theory. Though a gross oversimplification, some describe it as an essence influenced by feelings. You imply that it is distinct from ether? Foreign scholars often conflate the two, but we see them as separate concepts. Ether is an energy which permeates the land. It exists within animals, objects, even the air we breathe, affecting all through which it flows. Akasha, on the other hand, exists in a domain beyond our reach, a gift bestowed from on high or torn from the heavens in some traditions. Akasha can neither be created nor destroyed. It is beyond our power to purposefully alter or manipulate. มีอะไรเกี่ยวกับอาคาชา The อยู่ only thing observed to influence it is an abundance of, I want to say, spiritual emotion. อารมณ์ของวิญญาณอะ As a veteran of the battlefield, surely you've experienced moments of desperation or exaltation when you've transcended the usual limits of your capabilities. That is a manifestation of Akasha, the invisible essence harnessed by heart, mind, and unyielding spirit. I really must hear more about this theory. Our disciplines are based entirely upon the idea that ether is the fundamental form of all energy. I'm glad my haphazard explanation has piqued your interest. But even for us, Akasha is a somewhat abstract field of study. A lack of practical application lends itself poorly to formalized research. Which is why my analysis of your flower can amount to little more than idle speculation. I am sorry. Nonsense. You have nothing to be sorry for. Your insight is much appreciated. Shall we depart for Charlian then? I will see to it that the talismans arrive at the annex. And we will be in touch once our talks are concluded. I suggest you rest while you can. From ให้เราพักได้ใช่ไหมแบบว่าเราค่อยทำเควสต่ออะไรอย่างนี้ มันเบื่อแสงสะท้อนมันทำให้ตาเบื่อว่าตอนนี้โอเคให้กลับไปที่นู่นเลยเดี๋ยวไปเปิดจุดเซฟก่อนเปิดได้ยัง จุดเซฟเปิดได้ยัง
ยังเปิดไม่ได้อะไรอ่ะเปิดเอเจอร์ชาร์ดก่อนเปิดจุดเซฟใหญ่ไม่ได้เปิดอันเล็กไว้ก่อนก็ยังดีโอเควาร์ปกับโอ้โหค่าวาร์ป1,600โคตรแพงก็ยังมีคนมาทำเควสอยู่เรื่อยๆเลยเนี่ยเอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอวัดเข้าไปไหนนะ อ๋อข้างหน้านี้พักผ่อนพักผ่อน วางงี้เลยนะใส่แจ็คกันหน่อยก็ดีไหม Take heart and protect them well. เดี๋ยวผมจะแล้วก็ปกป้องพวกเขาให้ปลอดภัยปกป้องพวกเขาด้วยหัวใจอ่ะประมาณนั้นมากกว่ามั้งซื้อเลยมา Good, you're here. You haven't eaten yet, have you? อยู่นี่อ่ะยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหม We've bought quite a spread if you're interested. Only the finest dining from the last stand. กินข้าวด้วยกันหน่อย เว้ยเราไม่เคยเห็นฉากที่แบบมันมานั่งกินข้าวด้วยกันสักเท่าไหร่เลยน่ากินว่ะไม่ชอบแตงกวาดอง Lest you wonder, we invited Estinian as well. ก็อย่างที่สงสัยก็เชิญเอติเนียนแล้วนะ But he refused with a rather grim-faced แต่ปฏิเสธไม่ I เรา suspect จะโน Charlian แจ็คคิว cuisine เลย is ไม่ not ล่ะ to his ขอบคุณ liking. Oh, I don't know about that. Perhaps our lone wolf just needed some time apart. แบบหมาป่าเดียวดายก็ต้องการ What? เวลาบาง To perfect นะ his brooding stare? Next time, I'll drag him out by the ear, sit him down in front of a Charlian feast, and see that he eats every last bite. An excellent idea. Of all people, warriors must take proper meals and rest if they are to maintain a healthy constitution. แล้วทุกคนคงต้องแบบต้องมากินท้อง Poor ให้อิ่มอะนะ Estinian, มันอยู่ beset ด้วย on กัน all อะไรอย่างงี้ sides. กาเซียก็กิน Speaking ไม่ห of ยุดเลย one's physical condition, Mistress Cryle, I hear you recently played literal host to Heidelin herself. อ๋อเป็น
ก็ถือว่าเป็นร่างทรงของ And ไฮ what เดริ an น experience that was. บางครั้ง Tiring, yes, but no lasting harm done. If anything, I should have liked to speak with her longer. I've not felt a hint of her presence since. Heidelin instructed you to carry that flower, yes? ไฮเดรินติดตามคุณตอนที่ถือดอกไม้อยู่ใช่ไหมเหมือนว่าเป็นเครื่องรางไฮเด It ริน will แหละ be your guide, test and proof of your conviction. And then something about seeking joy in darkness, was it? Come to think of it, isn't that what happened with Nidana back in Radzat Han? The flower did seem to radiate a joyful glow, as if reflecting the elation we all felt, the relief of a people with เหมือน renewed เป็น hope. คำทำนายแล้วแบบพอทำได้จริงดอกไม้ก็ส่องแสง Indeed. And in turn, I felt buoyed by that radiance. 'Twas akin to spotting a beacon and knowing we were on the right path. I know we've not yet triumphed over the Tloforoi, or learned the full breadth of the Forum's plans. But even within the midst of our struggles, we find small moments of joy to sustain us. Rare and hard-won perhaps, but it is this pursuit of happiness that gives us the strength to carry on day after day. Hey, that's นี่มา mine. ของฉันนะ To the swift the spoils. Though I recall that levitation spell of yours was quick enough. Only barely. And even at my best, I'm still too slow to wield it effectively in battle. Mayhap I simply require more practice with this new magic. พยายามฝึกฝน You unearthed it from เวท the มนต์ depths of เวทมนต์ใหม่เนี่ Numenon, ย I presume. Aye, and from a veritable mountain of arcane tomes at that. 'Twas necessary to facilitate my solitary explorations. Or, to put it simply, you used it to sneak around the forbidden archives. Yes, well, after a fashion. เบอร์เกอร์ชิ้นเบอร์เลอร์กินกันยังไม่หมดเลยอะ They're tall, you see. The shelves, they're too tall for me. And I could hardly move the library's platforms without attracting attention now, could I? Oh. โอ้กินกันหมดเลยเว้ย กินจนค่ำเลยพูดคุยกันจนค่ำเลย I'm not that ambitious. But 'tis pleasant to idle away the hours every once in a while. Hmm, เดี๋ยวมาเป็นสีเขียวเลย ช่วงเวลาของผองเพื่อน เสร็จแล้วทำไร Enjoying the bracing cold, I see. Do you not own a warm coat or a cloak? Something in fur? Or fashioned from the skins of your enemies?
Or, well, แล้วบอกอ๋อ never mind มัน that. รับอากาศเย็นๆเหรอ แล้วก็ใส่ผ้าใส่เสื้อโค้ทหรือเสื้อคลุมไหมหรือแบบบางอย่างที่มีขนหรือว่าจะเป็นหนังจาก หนังจากศัตรูของคุณแล้วก็ช่างแม่งเถอะอะไร I ช่าง come มันเถ to อะ you once more as the bearer of bad news. เพื่อแจ้ง Our ข่าวร้าย tower in Thavner has been toppled, and I need not tell you by whom. ทาวเวอร์ที่เราทำลายไปก็ Given ล่ม how แล้ว many we have at our disposal, the loss of a single spire is hardly fatal to our plans. If they continue to preoccupy themselves with the towers, then all will be well. But should our foe prove bold enough to strike at us here, Our foe is bold enough. Of that, I can assure you. yes, very well then. I suppose I must prepare a proper welcome, honestly. Talk of your nemesis is the only thing you seem to enjoy. Does nothing else spark your interest? No. All else is equal. ทุกอย่างช่างไร้ค่า Equally tedious, equally disappointing. The world is a tepid bog into which we sink, too weak to thrash as the mud clings to our eyes and fills our throats till we blissfully choke. But then came the light, blinding and pure and hot, so very hot, enough to set my soul aflame. I basked in the afterglow until the void yawned once more, and then I knew the muck would never claim me again. There was naught for me ahead, so I drew the curtain on all that had come before. Burn, burn, let the whole star burn. I will have my contest. I will reclaim my moment. How wonderful that the emptiness of death has not dissuaded you from committing your life to its pursuit once more. I don't know whether to envy you or pity you. ไม่รู้ว่าจะอิจฉาหรือสงสารดี You question my disinterest, but what of yours? Despite your noisome antics, I sense you take little pleasure in this endeavor. Mercy, my lord. Such pointed barbs from one who barely acknowledges my existence. Nevertheless, you are mistaken. For I do find this part somewhat enjoyable. You see, when I was mortal, I would always have the same dream. อย่างที่เห็นเมื่อ เมื่อฉันอมตะมันยังคงมีอยู่ก็อย่าเป็นความฝัน It เดิ was ม a fragmented thing, disjointed, all the faces incomplete. The setting too was unknown to me. Until one day, I realized it was showing me the truth. Much as your dream of the final days enlightened you. And soon, very soon, the rest of the world will see the truth of my dream too. เร็วๆนี้การทำให้โลกล่มสลายก็จะเป็นความฝันที่แท้จริงของผมด้วยอะไรวะ Yes, I think that is something we can both enjoy. คิดว่าจะมีบางอย่างที่เราทั้งคู่สนุกกับมัน It
างในกล่องไฮโลนี่หว่าโอเคครับเดี๋ยว นี้ผมขอพักแค่นี้ก่อนนะครับไม่ไหวแล้วสิเล่นนานแล้วแสงมาสะท้อนแล้วตอนนี้มึนหูมากนะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะมาเล่นต่อนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันก็4 โมงเย็นแล้วอาจจะได้เล่นต่อไปตอนพรุ่งนี้นะครับแล้วก็อาจจะเดี๋ยวว่าตอนเย็นคงต้องมีธุระนิดนึงว่าอาจจะได้เล่นชินสักหน่อยนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่แวะเวียนเข้ามาบ๊ายบายปวดตาจังเลย